ti'n sôn am y tân, Robert, ti'n gweld weithiau pan maen nhw'n cico'r coesau yn y lan yn yr awyr, na, ti'n gweld y tân yn y boliau. Welwn ni ddigon o dân ar merch, mae'n rhaid gweud, o'n i'n trafod ddo, mae gofyn bod y ceffyl yn bihafio ac yn dangos bob cam sy eisiau. Anodd, ti'n bod, cael fel y balans o cadw tyma bach o dan am sef eisiau'r trot, ond bod e'n sefyll am sef eisiau fe sefyll, ond ie, mae'r merch wyt ti'n gallu y ffordd un nhw tyma bach fwy o dan. Ie. Mae yna ddisgwyliadau mi'n dysgu gan y byr, mi'n dar pawb sydd wedi dod yma ar brawnd i mercher fyd. Ie, wir. Ie, wir. Mae'r linell yn tyfu yma, gan bod Daniel yn penderfynu. Ie, wy'n gweld mae'r ail wedi dod nôl yn ail yw Greg Sharp a Bryn Oethon Class Act. So dyma'r ddoi gynta yn real batrwn ni'n gweld nhw ar ochr y pictiwr. Dyma nhw, ddwy gaseg wag di, coesau gwynion. Ac un lygad i mae'n batrwn yn dod yn gynnar yn bore gyda Daniel am beth bydd e'n edrych am. Felly ti'n cytuno gyda Daniel? Wy'n cytuno gyda fe wedi gwirto, ea, o beth wedi gweld. O, mae'r headbant. Mae Daniel yn meddwl busnes eddi. A dyma ni, enillydd, yr dosbarth cyntaf o'r cesig gwag neu adfarch wrth gwrs yn yr adrannau adran y cob. A dyna hynny yw Mr. Mrs. Peter a Jackie Denning a Bryn Eglur Magi. Gaseg gwag ifanc gorau y mewn llygad Daniel Morgan y Beirniad. Mae fe'n benderfyniad boblogaeth wrth beth ni'n clywed ochr y dorf yn un heledd. Mae hwnna'n presio Daniel, wy'n siŵr, bod ambell i berson ti fas yn cytuno. Bydd dim pawb, ond bydd ambell i berson yn cytuno. Byddwn ni'n clywed lot o ni yn ystod y dydd heddi fyd. Byddwn wir. Mae'n batrwn i bobl sy'n nabod neu'n gyfarwydd ar adran dy. Mae'r gaseg hyn sydd yn ennill y dosbarth cyntaf o'r cesig gwag yn bictiwr o Geffyl Park. Wel, dyma ni ennillydd cynta'r prif gylch yma ar fore di mercher, sef Bryn Eglur Magi. Yn eiddo i Mr. a Mrs. Peter a Jackie Denning ac yn ennill yn y dosbarth yma i'r adran dy. Y gaseg gwag neu adfarch 4 i 7 mlwydd oed. Ac yn ennillydd poblogaeth tu hwnt gyda'r rhai yn eu steddle hefyd.